Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Da·alni khoborde ia bilongen namgijagipa a·sel ong·aha. Adita garirangko mongma re·baenbani ramao nisiataniko an·ching nikna gita man·enga photo-rango. Ian banoni niatgenchim ong·ode ian Dalu to Gasuapara border ramao ia a·sel ong·aha inenbani aganengamo. Ia ramao mongma re·baenbani adita garirangko nisiataniko nikna gita man·enga. Bilongen garirang nosto ong·ataniko man·aha. Aro ramarangko re·na gita bilongen danger ong·ahamo. Ia a·selan da·al salni bako ong·aha inenbani aganenga. Iano sia bon·a ba a·selrangni gimin niatgenchim ong·ode da·on dipate maming kobor dongkujaenga. Iarangni gimin ja·mano knaagenchim ong·ode na·simangna parataniko dakaigenmo. Da·alni video-de iarangsan. Andake na·simang salanti je update-rangko na·simang ia channel-o man·sona gita ba knasona gita man·genmo. Uni gimin na·simang channel-ko subscribe ka·e donatna gita man·gen. Aro share aro like ka·na gita man·genmo. Mitela sakantikon, re·baenggipa video an·ching niangaskana.